Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái indi Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or modde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori Hotá hoitó mone hoór né aziya, kalla Bormár mazé bóut ói giyé goi de hétolla ba. Mui zinis yián tojurba gorí adde homoddíre hotá yá, ebbe kóla hala gorí no hoi, Rohingya zatire. Min Aung Hlaing ana téng gorí baade, ana téng gorar plan, ana téng gorí baade Rohingyare maijjé de yián policy Mawar uore adde government or uore policy yián diya, duniyare dúkabazi diya, Rengunor mazé duniyare musolmanor decóre dúkabazi di mosjid bani diya, bout dilla mabala ókkol gorér no. Mor hotágan yián gom gorí mani liyo aziya. Min Aung Hlaing de decór bútore tar koum ana tar loi beruddó óiye de. Tar koumore te marer. Duniyai hamoc. Yá baade Mawore yó marer. No? Tóile ehón aiyó. Yar agottí uggúa interview nile de ibár mazé mui ekkán endilla no hoóma. MRTV ttí zasé mani Rohingya lokzo attún tún goijjé. Rohingya hoódde zinis yiánore zasé itará mumikká anít fare hoódde hotá yián eriya. Te yiánore bóle koume bout dilla mor uore sóic ókkol goijjíl. Tóile mui yián Rohingya koum tiyare hoitó zamodde aziya, hotá yián gom gorí zoma gorí raikkó. Min Aung Hlaing Rohingyalla buli uggúa atino keñça bonibó. Kéyal goijjó. Min Aung Hlaing decór bútore maramari gorí, decór tare uddá mari, mumikká aiyé de, te president bonibó de, te government bonibó de, te ettorfiya gorí bút loibó de, bút loi ade ziti aibó de, kanun manibó de, yiánor mazé Yahudi kemmottí kessú musolmano namot aibó, Rohingya namot aibó, duk asé buli hoi, hínor kessú sarang zasé, Bangladecór hókumotore dibó, kéyal goijjó yá hotá yián. Bangladecór hókumotore duk asé buli hoi, yáte zasé lakai goijjum buli hoi duniyar monti. Ítarare kessú zasé sarang ó diya asé, ín Bangladecór hókumotore dibó, manúic ín zasé. Duk asé buli hoi, tarare gór ó diya zaibo, zaga ó diya zaibo. Duk asé buli hoi, yáte sarang gán di manúic ín lakai goríbolla sarang fosaibo. Ere na Rohingya nam tákibo, na musolman nam tákibo, kéyal goijjó. Óto ene zinis yián aibó foila sátot, yá baade. Decór bútore asé de ítarare asé mani. Uggúa kanun manibo, musolman buli hoi adde zasé kessú attún tún gorí fare. Kiyólla héen goillé zinis yián sáf sáf gorí lot fa za. Óto ene? Toi arekkán zasé Rohingya hoódde zinis yián loma attún tún no goríbo íte. Hone, Min Aung Hlaing. Foila sátot íte president boni, government boni adde aiyón zinis yiánolla. Foila sátot keñça. Buzó né? Toi duniyare kessú duk di híngilla, kessú matá hér bútore golaiyé, Rasia adde Sinar power loi, ar zasé Europe, Amerikar ín zasé Sinaye adde Min Aung Hlaing foicá gorí di hábai bút gorí fele. Ín sáf sáf gorí deká za. Buzó né? Ín foila lote hoi fari añára. Buzó né? Tóile Yahudi ítarare zasé duk asé buli hoi sarang dibo. Yáttu mazé Bangladecór hókumotor tiye fargara diya foribo. Duk asé hók goi, musolman namot hók goi, Rohingya namot hók goi, hono osubida nai. Lakai goródde óile duniyar monti zodi here Yahudi kemor mazé kenkua hiyab goi aiyéra mabala, kenkua goródde óile koume Bangladecór hókumotor uore bout dilla mabala kúla ait fare. Yakkán né? Dutiya faáttor mazé zasé zai sailé, Min Aung Hlaing hoóde monti ai, na Rohingya surar lói malla makkai moin hoibo. Toi ki óibo? Bonibo né keñça? Yáttor mazé British, Amerikar nam atibo. Kiyólla hoó faro né? Ítarattú ekkán policy ói giyé goi. Musolmanor dece taráre fot dóre fán. Rasta híyan kedda hote Falistinor koumore maijjé. Bodnam ói giyé goi. Rohingyar maa balalle zinis yián Musolmanor dece Briticor áte Amerikanor estemal goré fán. Mojbur ói fán Musolman decóttu. Óibo né mojbur ehón no óibo. Kiyólla? China asé de tolla. Russia asé de tolla. Tor monti ai Min Aung Hlaing ki goribo? Sinai Donald Trumpor foicá dela gola di, Bangladecor obodi ki manúic ín teli teli golai di fel. Ek sekendo tái no fariba, sai táko. Kiyólla? Sinai Bangladecor hókumotor bani obodi, mazé hókumot obodi, tarare ek dela golai di, manúic ín kule falrai di. Kintu tuáñra hoito no fariba, sai táko na. Policy yián asé. Tóile, tóile ki óibo? Keñça. Keñça hone dibo, keñça hone bonibo, Min Aung Hlaing bonibo. Buijjó né? Foila yó añáráre zasé íte zut gorí, félai nibále mara bái di, íte to hókumotor ata. Lekin anzam íba hókumotor gaa uore diye, mogor kecán tar gaa uore uitte. Enkalla ulla kala óibo loi ana teng goijje. Keñça de mor gola bazi buli hoi, mottí hono surote dec iyanor mazé mottí president bana foribo buli hoi, te de Bangali ar de kola matai, ar decor manúic no buli hoi, ceña goijja asé. Tóile duk asé buli hoi, matai ar de tarare lakkain gora fore. Buijjó né? Duniyar sóic saiyó. Buijjó né? Tóile yián ekká sita óit fare de, mui sugó dehóm de, ógato no ógana. Mui zinis yián tojroba gorí adde hom de, uwe pensa gorí, uwe pensa gorí hoileyó, mogor lekin yián safsa gorí lot fazar. Iti Rohingyalla buli ó, tumi online keñça buli, budi yián sugó dehá zar. Maicca kain tuáñrar monti, iti government boni motto zasé, iti coña gorit fare. Buijjó né, government boni motto coña gorit fare, híyanor bútore Mogore mailleyó, Moge híyanor mazé razi tákibo kiyólla. Tarar policy borabor dehá za. Mog mailleyó, Mogor sóic híyan. Rohingya hoódde zinis híyan lakai no goribolla, híyan Mogor sóic híyan. Noóile Mogottí rasta ekkán ówa foitto. Mogore engori mari dibo de, Moge añárálla honodin ettefak ói no faribo de zinis híyan añáráre kengori maijje Moge. Híyan policy tarar bútore asé. Ottóne rekin alok okcuru mata, alok okcuru guang magedde tolla Mogore maredde. Alok okcuru guang magedde tolla Mogore maredde. Noóile policy uggúa. Tóile yaiye Min Aung Hlaing aiyade zodi Rohingyalla zodi keñça boinno dóile, Mogor sóidde borabor uggúa tákibo, lekin tara alok okcuru magedde ói tákile endilla Mogore maredde. Lekin keñça híyan ódo monti miya juwai raibo. Tóile añárattú ki óibo ekok? Rohingya attongbodi ibára zasé monti, ite keñça boinno dóile keén óibo? Mabala bóut kisimor monti ói zait fare. Otto ene bikkol hala guri no homor hotá. Mui buzómot de ki ite Min Aung Hlaing uri motto zasé, president bonok, ze bonibo bonok, monti ai Rohingyalla keñça bonibo de yián sugó dehá zar. Otto ene, toi, refugee kemot asé de ítarare duk asé. 1 lak, 2 lak ane kinla sarang diya asé de ítarare, hono dilla asé motai. Bangladecor government ot lati mari gola baibo, gola baibo ne, Sinaye kessú dala golai di Bangladecor hókumotore lati mari far gorai de kule heng hoibo. Te ítara ki hoibo, Bangladecor koum refugee asé de ítara, ar UNHCR or duniyar, UN or duniyar security r force loi ede zaiyon de, hín no haribo. Buijjó né, hín no haribo ar hotá. Ekkú baijjot golai dibo. Tóile baki asé de ítarare sarang kessú dibo. Manúic ín niki, manúic ín nai, manúic ínore lakai no goijjó, hé surotor uore zindigi zaibo. Tóile añára mon di buzí de ummade, painti goribo, painti goribo, lain bodoli felaibo. Ei Moge híbar uore intezar gori bori de. Buijjó né? Moge híbar uore intezar gori bori de. Kiyólla hoibar né? Híyottor mazé Bangladecor uore musori, ódo ódo sine foicá di, manúic ókkol kessú ikká golai di, ar kessúre sede bede gorabai. Suni zagori de asé Mogore, Min Aung Hlaing ódo ódo de asé, Rohingyalla keñça bone fán, jinis uggúa banai anibo. Te fos to añárar uggúa tákibo hámaka, fos to hámaka, añára mukabela gori zaiyum hoibo. Ei jinis ibá mazé anibo. Tóile bout dilla mabala ókkol monti er bútore ói zaibo de yián mui suke dekóm de, tuáñra sai táko na. Tóile hámaka ite Min Aung Hlaing ite monti engori zuddó zahid gori, ana kuk gori, yiánor bulle yadde bola zori aiyénor mana ki? Duniyare uta dóka di, dóka sigulo kessú lakkain gorim buli hoi, Rohingyalla keñça bonon. Sai táko, tuáñra ekku hotá hoilum. Yián special, special mui de asé open source-or bútore hom tuáñrare hotá yián. Ite híyattat mazé na, híyattat mazé solibo de mabala, honna, hon lain, hon rasta loi zadde, suic. Híyattat buzi faijjum de, tar hono kessú hoi no faijjum. Te híyattat mazé ribu de kemor mazé, beggine, ranor mazé ceñror bari mari fariba, tolar bari mari fariba, beggin gori fariba, sai táko. Aiyér monti time. Assalamu alaikum.